Viia le Atua. Ia, e toe faafeiloai atu i tatou aiga ona o lea ou te vaai atu ia i ai nisi e foufou mai i le tatou aiga Ekalesia i lenei aoauli. Ia, o lea e susu i luma i le susuga i le Aposetolo o Leona le galuega, o matou na o ni auauna. Viia le Atua. Ae a e tagai ai i le faataatiaga o le tatou savaliga i lenei tausaga le tatou Ekalesia, matamata tele lava i luma o lau kalena ia se upu na i ai i lau kalena ua uma ona tuuina ai ma faapolokalame e le Aposetolo, fai mai, growing deeper, growing deeper. E lua upu na i ai, e grow, koe deep. E, a e tago foi la, e pei e le make sense i lou mafaufau, pei e le fetaui foi i lou mafaufau. Pe a e mafaufau lelei ai i le upu, i le faaletino, i le faaleagaga, e matuai matautia mea a le Atua i lou, a e mafaufau i ai i le mea lea fai mai growing deeper. Ia o fea ni mea e te alu i luga ae e alu i lalo? O mea a le Atua, a e fia alu i luga, e leai la e te alu i lalo. E fua lou alu i luga i lou alu i lalo. E le fuaina lou alu i luga i lou taumafai lava o oe e toso oe i luga, leai. A faapea la e te fia alu i luga, ou te tau ia te oe, lona uiga o le a e alu i lalo. Pe a faapea e te alu lava, e taumafai lava oe e te alu i luga. Ae ua uma ona faataatia e le Aposetolo se faaaliga lea po o se mea ua tuuina e le Atua i lona loto ina ia faailoa ia i tatou o le tausaga lenei, i totonu o lou aiga, totonu o lau galuega, totonu o le Ekalesia, so o se mea e te i ai, ia e ola, ia matuai toto ou aa i le mea na e te i ai, ina ia tupu lou tagata i luga. I le, e le o au sa tuu e lauga. E i ai se tasi sa se failauga ia o lo o fai evagelia i Samoa. Ae na tuu mai luga e le Aposetolo, po o ai se tasi o avatu i ai se upu e le Atua e mafai ona lauga po o se mea foi, na ou fai atu, a ua leai se isi, o au. Ona sa ou moe, ae mea lea e manaia ai, le mea lea e masani lava ona saunoa ai le Aposetolo, faitau le Tusi Paia, taumafa i le Tusi Paia, ia e mafai ona e moe ae ou moe, ae auala, o la ou te lagona i lou loto, fai mai le Atua ou te nofo i luga, fai mai le Agaga Paia, ou te nofo e faitau le galuega, ia le Luka e 6. Ona ou faapea lea, sole, ese lava le manaia o le mea lea o lou moe ae fai pei lava e te lagona la e fai mai le Agaga Paia e te faitaua se, e te nofo i luga, la e fetalai mai pe la e talanoa mai le Agaga Paia ia te oe. Ae ou te le i tautala la i le mea na saunoa mai pe fetalai mai le Agaga Paia. I lenei vaitaimi ua tatou i ai ma le mea lea o le lea na taua, lea e taua o le growing deeper, po o le taumafai ina ia e ola i se olaga ia loloto atu. Afai sa tau loloto atu i lena tausaga, pe na papau lau alu i lena tausaga, ia taumafai e alu ua matuai tuutuu atu i lalo i le loloto. Ona o lenei vaitaimi, ua matuai sui lava le olaga. O nisi foi, lea sa faitau e le Susuga i le Aposetolo le tusi i le vaiaso lea na tea, fai mai, o ona aso nei e maalilili ai ma toe foi ai i tua ma o ese nisi mai le faaolataga. O aso pogisa ia ua tatou o i ai. A o le a le mea la e fai mai ai ia le a foi, Isaia? The greater the darkness is the brighter the light. I'm looking forward. Ia te au ia. Tele o nisi ua maalilili, fai mai, sole, ua e faalogo i le mea lea, ua e faalogo i le a, ua e faalogo i le interest rate, ua alu i luga, ua e faalogo i kaua, Ae manatua le upu a Iesu la e fai mai, a e faalogo ua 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 sau mea ia i luga, ua latalata lou toe afio mai. O lou agai mai i le tatou sauniga ma tatou faalogologo i le upu a le Atua, e faasauni ai oe e te alu i le ola e faavavau. Amen. Faasauni ai oe e te alu i le ola ua uma ona saunia. E fai mai le tusi na a Isaia, ua alu ae, ua pupula ae, ua alu ae le malamalama i ou luga. Lona uiga, i le taimi lenei o le pogisa, faasauni o le a susulu ae le malamalama i ou luga. Amen. O le taimi lenei e gata ai, o na ua e lata, lea sa e faafofoga ma ua faalogo i ai i le folafolaina o le upu a le Atua i le susuga i le Aposetolo, i le i taimi nei e gata ai, ma aso nei, ma mea e tupu ai. Lona uiga, aua e te, aua e te loto vaivai, aua e te palaai, aua e te fefe, aua o le mea e tupu ia te oe, o lona uiga e tele lava mea o le a tupu ia te oe. Ae ou te manatua le taimi na susu atu ai le faletua a o teine muli po o teine aulelei, le faletua po o le masiofo ia Helen. I Samoa, sa matou galulue faatasi. Taimi tonu lava lea, ua vevela mea foi ia a le Aso Fitu latou ie sa tautau solo i Apia ma faailoa solo fai mai, ua lata le toe afio mai, ua lata le toe afio mai. Na i ai foi nisi na i ai i le matou kulupu i le taimi lena, na feoai ma fai mai, aua tatou te toe o e toe faigaluega. E i ai lava tagata e oo mai i le taimi nei leaga o ese nisi mai latou galuega lelei. Fai mai, o le a le aoga e toe o ai e toe faigaluega ua oo ua lata mai le Alii. O se upu faaseseina lena ia te oe ma au. E faapefea ona e fai mai, o taimi nei e matuai toto ai lalo ou aa e te galue ai. Taimi lenei. A foi lea e fai mai Iesu ia maua mai ia oe la e te galue. Ae fai mai, ae a le upu lea ua feoai tagata ma, ia la e feoai ai lava faapena le isi vaega e oo mai lava i le taimi nei, leai lava ma se mea o maua. Leai se mea o i ai. Fai mai aua ne i toe o e fai ni maumaga. E i ai nisi tagata o tagata o lou aiga. Fai mai aua toe o e toe fai ni maumaga, aua toe o e toe faigaluega, leai se mea e maua ai. Ae tatou vaai la i le mea na aumai e le Atua i lou loto. Tatou tagai ae, se i e tagai ae lava i le galuega lena e ono. O le a le faitaua uma, alu e faitau i le fale. Ae silasila ae la i le mataupu, i le fuaiupu e 46 seia oo i le 49. O le Luka e 6, a o le fuaiupu 46 e oo i le 49. A maua ia lau tusi i le Luka, ia o le a tatou faitau faatasi i ai. Ia, se a ea le mea e te taua ai au e outou, le Alii e, le Alii e, ae tou te le faia se mea ou te fai atu ai? O se sau ia te au ma faalogo i au upu, ma faia e ia, ou te faailoa atu ia te outou le e tusa i ai o ia. E tusa o ia ma le tagata ua fai lona fale, ua eli maualalo, ua tuu le faavae i luga o le papa, ona sau ai lea o le tafe, ua fafati mai le vai ma tafe i lea fale, ua le magaoioi ai, auā ua fausia lelei. A o le faalogo ae le faia, e tusa o ia ma le tagata ua fai lona fale i luga o le eleele, e leai sona faavae, ua fafati mai ai le vaitafe, ona paū loa lea, ona matua nutipalaina lea o lea fale. Amen. O se upu ua e faafofoga ma ou faalogo soo i ai, e le toe tau faamatalaina. Ou te le toe taumafai foi toe tau, ae o se mea na aumai e le Atua ia te au. O le fesili mo oe ma au, o le fesili foi lea a Iesu lea na fai i lona ausoo, ma fai, fai mai, se a ea le mea e te fai mai ai ia au, le Alii e, le Alii e, ae te le faia le mea ou te fai atu ai ia oe. Na ou ala ae i luga, faitau atoa lava le tusi. Faitau mai lava i le taimi na, i le Sapati, seia oo atu i aoaoga a Iesu na, ma fai aoaoga a Iesu e ala i faamalologa, tuli temoni, seia oo atu o faapea, o le a ea le mea lea na e fafagu mai ai au ma e, ae oo mai i le mea mulimuli, pei lava la e fai mai se isi, pei lava la e te fai i lou atalii, sau e nofo mai i i, faalogo ou taliga, lea o le a ou fai atu ia oe. Pei o i ina le feau na ou nofo ma ou mafaufau, pei foi lea ua maligi ou loimata, ua tau i totonu o lou loto le upu a le Atua. Fai mai, sau, sau i i. A e tagai ai i le tusi mai le amataga i le tusi lena a Luka i le fuaiupu e 6, o le tele ia o tagata na omai ia Iesu. A e vaai ai fai mai, o Iutaia uma, Ierusalema uma, o Tonu, o Turo ma Saitonu, na omai uma tagata e faalogologo. Aisea? Fai mai o i ai, o le tagata e i ai le mana, o le tagata lea e matautia. A faamalolo e ia mai, e malolo. Tutuli temoni. O le a sou lagona pe a e faalogo o lea e i ai se mea lea e tupu i i Forest Lake? E vave lava lau faalogo e alu loa. O le a se lagona ia te oe po o le a le mea lea, o le a le mea ua ala ai ona e susu mai i i? E tele lava ituaiga mea e te alu ai i se mea. O le isi mea, o le faikala. E ala ona e alu, o le faikala. E te susu mai i i le, e pei o le, e manaia ia o lou sau i i, e te faitala i tala o le Atua. Amen. E ala ona e sau i i o lou fia iloa. E ke sau ai e ke fia a. Manaia le, pei o le mea na, e tolu lava mea ia na aumai e le Atua ia te au. Sau, faalogo, fai. And then what? Mea mulimuli, show time. Na e fai mai ai, a uma loa na e sau, e faalogo ma e faia, o le a ou faailoa atu ia te oe le mea e tupu ia te oe. Amen. Mea muamua, o lou susu mai. Ia sao le motive e te sau ai. Aua ne i toe faaseseina le mea e te susu mai ai. Ua lata le afio mai o Iesu Keriso. Le ala lena e ala ai ona fai mai, growing deeper. A e sau, ia e susu, ia poto e sau. Manaia foi la le ma mea. A e sau, ia e poto e sau. Aua na o lou sau, na o lou susu mai. A ia e sau, e i ai le mafuaaga lelei o lou sau. Ia e sau i le fale o le Atua. Ua ala ona mafua ona fai tala mulimuli ai e Iesu, ola le tele o le au sau lea e i ai i i. A foi lea na fai ai le tala a Iesu i lona ausoo, i le tele o tagata ia na latou fafagaina, fia afe o tagata, 5,000, ae uma ae, na o le omai, fai atu lava Iesu ua toe o atu lava. Fai mai Iesu i ona ausoo, o le a la le mea tou te nofo mai ai i i? Tou te le o atu foi la ma outou ia. Ae fai mai lona ausoo, ia o le a matou o ia ai ona ia oe upu o le ola. Se i faafofoga la i ai i mea o tagata sau. Na o le sau ua faataunuu le sau, ae leai se uiga o le sau. Fai mai Iesu, sau i i, sau e faalogo. A i ai sau fanau, e te iloa lelei lava le mea lea ou te tautala atu ai. Aua e te, a faalogogata e fai ai, sau, valaau atu ai e sau, sau i i, sau e nofo mai i i. E leai ma se tamaitiiti e aoaia, e te aoai atu a la e i o i le isi potu. Leai, sau e nofo mai i i, sau. Ia sao le tatou motive tatou te omai ai. O le mea muamua lena, e tele, ou te le taua aua e tele lava ituaiga uiga e te alu ai. Sa tuuaia foi au e lou aiga i le taimi faatoa ou alu ai. Fai mai, ia o mea na e te alu ai, ia o le suega o tou ava po o le suega o teine. Ou fai atu, ia, afai o le mea lena na e te alu ai, afai ou te alu ai i i ae maua ai sau teine lelei, viia le Alii, o le a le mea o i ai? Afai foi e te susu mai o le mea lena sa e mafaufau i ai, ia viia, vaega lea e single, tuu ia aua ne i toe mafaufau ai tatou ia ua, a o le vaega lea e single, o la la e te sau i le fale sao e te alu i ai, aua e te maua ai le mea lelei. A, ae aua ia e sau, aua na o lou sau i i. O le vaega lea e i i, na o le omai lava e aai, sau e ai, sau e faamalolo, sau e kuli kemoni, sau, sau e matamata. Pau na o ituaiga tagata sau ia nonofo i totonu i i pe a o le faitau i le tusi lea. Lona lua, faalogo. Fai mai Iesu, fai mai Iesu ia oe ma a'u, aua o lea fai atu o le feau lea na aumai. Fai mai Pelesauma, sau, sau, faalogo, faalogo lelei mai. I lou susu mai ma lou savalivali mai, e tatau lava ona lelei lau faalogo. A e susu mai la, se i tulou lava, ia e sau ma aumai ou taliga. Amen. Ia, e na e te, e pei a e mafaufau i ai, e pei o, pei o le a ou le mafaufau atu i luga i, ae faafofoga lelei i upu a le Atua, fai mai, o se faitaliga, faalogo. Ia, o lona uiga, e i ai isi o la e tuu i le fale taliga. Lona uiga la, e le sau upu, faamalie atu. A, a faapea la e te sau o la e pupuni ou taliga pe te sau o la e tuu ou taliga i le fale se i tulou, lona uiga, e leai lava la se uiga sili ai pe a sau se interpreter foi lena le faia sign language e fai atu, a, e fai atu ituaiga tulaga faapena ia oe pe afai e leaga lau faalogo. Lona uiga, ia e susu mai ma ia lelei lau faalogo. Aua ne i e na o lou susu mai, ae ese lava le mea e te faalogo i ai. Ke iloa le mea e tupu i le mo le tagata e sau e le lelei le faalogo, e te alu ai ma ave tala sese. Mea tonu lava lea na aoaoina ai tatou e le lotu, lea na aoaoina ai tatou le susuga i le aposetolo i vaiaso ia na uma atu nei. Aua foi la sa o i le lotu, e uma ona fai le lotu ma aoao interpret e sese atu ai lava. Faapea vai pau lava lea o le mea e tatau ona fai e tatou. Ia o nisi faapea, ia tele lava le mea e sau i le taga. Ia pe o nisi po o le a, ou te le o fai atu, a la e tou te silafia ma ou iloa, ia ituaiga mea e talitonu i ai lotu ia lea sa tatou faalogologo ma tatou matou faafofoga i ai. A, ia e sau, ia lelei lau faafofoga, ia lelei lau faalogo, ia tatou o foi e sao le mea e te savali ai, ia e ia e ola foi e sao le mea e alu ai, a la e alu i lalo. A, o lona tolu, vaai, e vave lava tatou, o le ia e susu mai pe ia e sau, faalogo ma fai. O le faia. E te iloa le mea le, o le mea pito sili lava lea na, e foliga e faigofie le tatou lauga, ae a e matuai manatunatu lelei lava i ai, e le faigofie, e faigata. E ese le manaia o lau faalogo, e ese le manaia o lau sau, a e sau e te matamata i mea uma, o manaia ia. O, ia, manaia, lelei. Ae fai atu loa ia oe, fai le mea lea, e mou loa. A, ai foi le taulealea lea na alu ia Iesu. Lea na fai atu i ai, fai ai le taulealea ia Iesu. O le a se isi mea ou te faia ou te maua ai le ola e faavavau? Ae fai mai Iesu, ia alu e alofa i tagata. Fai mai ua uma. Ae vaai atu Iesu, e tele tupe a le tagata lea. O Iesu, vaai la i ai, ou te vaai atu i koe, e tele lava au mea na i ai. Ke iloa la oe, alu e faatau uma au mea na, na alu e tufutufa, e mou atu ai lava. O le a la le ituaiga sau, o le a la le ituaiga faia na e te manao e fai ai? A, ia e sau, ia e faalogo, a ia e naunau e fai. Fai le mea o lo o fai mai ai le finagalo. Te iloa le taimi lenei, o le taimi lenei o tatou, o le taimi o le fai. E leai se isi taimi, leai se isi taimi tatou te maimau ai. O le taimi nei o le fai, o le taimi o le galue, taimi tatou te galulue ai. Pei lava ona ou fai atu, o nisi ua faamaamulu, o nisi ua fiu, o nisi ua give up, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. Ae te iloa e, matuai ou fiafia i le taimi lenei. Aisea? O le taimi tonu lenei e atili ai lou fia fai mea lelei i le Atua. Aisea? Ua lata lona taimi e afio mai ai. Amen. Aua e te faafiti, aua e te faapea, ua ou ai numea, ua lava. Silei, kasi lava le tala e fai atu iā oe, molu atu ai oe le le toe iloa mai, sue foi lea o se isi fale e te molu i ai. E le, a le o lena, a e vaai atu e le o pupula sao mai le isi tagata, pei o la e pisi lona mafaufau. Po o i ai se mea la e vaai agai i ai. A le te alu lea mai faapea, ke vaai atu ai le, e le taitai lava fai mai, e le tautala mai ia au. E ke alu lava fai mai, ou te fiafia iā Helen aua e talanoa mai lava. Ae ou te le fiafia iā Lagi aua pe ou te le fiafia iā Vai. Po o ai lava se isi. Vaai, aua te tatou te faatusatusa o isi. E i ai mea la ia o latou mafaufau, o la e vaai mamao agai i ai pe e te pasi atu lava toe kiki lava, toe alo fai atu, alou, a la e savali lava, e i ai mea la e mafaufau i ai. A, amen. Ia pei foi o Pati. O Pati e tele mea la e mafaufau i ai i le faiga faalelei o le... E la la e ke fai atu, a la e pasi atu lava. A la e faapea, sole, e ese lava ia Pati e la e alu ai le... La e tele mea la e mafaufau i ai le susuga ia Pati. E pei o le... A e susu mai la, ia e sau, ia lelei lau faalogo, ma e faia. O le fesili la, faafefea na e faia? O le fesili lena lea. Vaai la i ai i le mea lea o lea ou te fai atu ai. Show time, le mea lea ou fai atu, vaai la lea ua fai mai Iesu, lea la ua faaalia atu ia oe. A e faia, lea la ua faaalia atu ia te oe. Fai atu, fai mai lea o, pei o la e fetalai mai le Agaga Paia i te au. I isi tusi, na e taua ai foi le tala lea. Ae le o taua, fai mai, o isi tusi fai mai, fau lou fale i luga o le papa. Fau lou fale i luga o le papa. Ae fai mai le tusi lea, ia eli maualalo. Fai mai Luka, ia eli. Eli i lalo o le faavae. Fetaui tonu lava ma le mea lea e fai mai ai, growing deeper. Aua e le o taua i isi tusi le eli. A o i lea e fai mai ai le faamatalaga e Luka, ona ua fai mai Iesu, sau e nofo mai i, lea la ua taua atu ai ia oe le mea e te oo i ai. Vaai, a e faalogo, a e sau, e faalogo, ma e fai ou nofo lelei ma ou tagi lava lou loto ma ou mafaufau au ia ia te au. A e faalogo, fai mai le ia Iesu, a e faalogo mai ia te au, ona e maua lea o le mea lelei. Ou fai atu, faafefea? Fai mai, vaai, e eli i lalo, matua eli ai i lalo, ia matuai loloto lau alu i lalo, faamau lelei lava lau faavae i lalo i le papa. E te iloa le fogaeleele lea e te fealuai ai i luga, e i ai le papa la e pito i lalo. O le palapala lea tatou te feoai ai, it's a different layers. E i ai le layer maualuga, o le top soil lena. E i ai le isi, ou te le iloa la po o a isi ituaiga layer, ae tolu lava ia layer ia lea ou te iloa. I le top soil, o le isi e pei e ese lona lanu. Sosoo atu loa i lalo, o lo o i ai le papa ele i lalo, po o le papa, matuai papa. Lea la, o le mea lena lea e tuli e tagata ia le mining, le o kui ia, aua e eli ese le palapala, tuli le papa la e pito i lalo, o le papa la lena e manaomia. Lea la e fai mai ai le, e ave i fafo i Saina ma gaosi mai ai le tele o mea. Vaai la o i ai, fai mai Iesu, a faapea e te faalogo, lona uiga, e tatau ona e eli i lalo. I le pito i luga, o lo o i ai le top soil. Ae vaai atu i luga i le top soil, e manaia, e ola ai laau. Lona lua, na o alā mea na i ai. O akigi fagu, o mo mea u'a mea, akigi apa. A e eli la, e muamua e tau i se alā tele lava. Ae vaai la i ai i le, Ona e, a e silasila i ai i le tusi na, i le fuaiupu e 27, i le tusi ana, fai mai, Ae ou te fai atu ia te outou, e fa, o e faalogo mai, ia alofa atu i e fai outou mo latou fili. Vaai. O lea e fai mai ai Iesu i e faalogo. Fai mai, o le mea muamua, e te elia atu i loa i lalo, e te tau muamua i le alā lea e te tilotilo atu i ai, mo le alā foi lea o le le alofa. A, lea la ua e faapea, lea la o le a tau toto atu la ia ou aa i lalo, a lea la o le a e taumafai e te eli. O le mea muamua, eli atu i lalo, tau i le isi alā. O le a le alā lea? O le loto le faamagalo. O le loto le alofa. O le a la lau mea e fai? E taatia ai pea i ina. A o oe lea e te fia tu, lea e fia alu i lalo ou aa. E leai. I le fauina o le matou fale, ma so o se fale, e muamua lava fai mai, o le first, o le mea muamua e tatau ona fai, e kilia le fanua and drill piers. E drill i lalo. Ae le i fauina la se mea pe e le i, e muamua omai tagata e test le soil. Lea sa fai le tatou falesa. Aisea mea e ala ai ona test le soil? E fia iloa po o a mea la i lalo. E muamua alu ae i luga le pito lea i luga, top soil. E vaai atu loa, ua ae tama foi na e pei e egaega, paepae, samasama, o a uma ituaiga lanu, faasolosolo atu lava i lalo ua alu ae uma i luga, le uliuli po o le matuai egaega malosi lava, ia po o le palapalaele foi la e pito i lalo. O le mea lena lea e fia maua. O le mea lena lea e manao Iesu ia oe ma au, ia matuai toto ou aa, ia oo lava i lalo o le papa lea e fai mai ai, alu i lalo ia e tau le papa. Amen. Ia mai se pati mo Iesu. Amen. Ia matuai, o le mea lena lea na fai, lea e fai i fale. Te iloa le fale lenei, na fai muamua, na fau muamua, na eli ona footing. Na eli mea, po o ona vae e tu ai. La e i ai, na eli muamua autafa i le mea e tu ai le fale. Uma loa ona eli, tuu i ai uamea ma faasima, na fai loa la lea o le floor. O le a le isi mea na sosoo ai? Na eli tonu i, o na e te alaala ma e saofai i luga o mea e tau o piers. O mea e matuai tetele lava pu na eli ai i. Eli, eli uma lava pu e faaalu i lalo. O la e faapea isi vaega, o le a le mea o le a taeli ai, o le a, ua uma foi ona fai le faavae ae o le a toe eli foi. Na eli, aveese le palapala ae utu i ai le sima. O le mea la lea e tu ai i luga o le tatou fale, o lea e tu le floor i luga o le sima. Aisea? A lulu e le mafuie, e le collapse, e le gau. E faapena oe, e faapena au. E a? E eli, e alu i lalo piers, pe alu i lalo pou. O luma le tatou, le mea la i luma i o la e i ai le faleie, e le i fauina i se fale, a ua uma ona eli pou. La ua i ai piers i luma o faasauni mo le mea la o le a fau ai i luga. Vaai la i ai fai mai Iesu, a manao e fai sou fale, ia eli i lalo ou pou. Ia matuai toto i lalo, ia oo i lalo o le papa. Pau lava le mea lea na, lea ou te iloa e au ma feoai ma tatou le au kerisiano, fau lou fale i luga o le papa. Fau lou fale i luga o le papa. Pau lava lena o le mea, fai mai fau ia Iesu. A faafefea ona fau? E te fealuai ai lava lea ma e fai mai, ia o lou fale ia ua mau ia Iesu. A ua o ese alā na i totonu o lou fale. Ua o ese mea na e eli atu, tau le atifagu. Ia o le a le mea e tupu? Aveese. Eli atu, tau le alā. Taumafai e aumai i luga. O le a le alā na? Loto le faamagalo lea na ou fai atu ai. Eli atu, tau i atifagu. O a na atifagu? O le alofa. A, o la e fai mai, na e lisi uma mai ai i e Iesu i ina. Fai mai e alofa atu. A, aua e te taui atu i e o la e, ma e, ai o mea uma na, o lea e tatau ona matuai eli mai luga. Ae a, alu i lalo, alu i lalo ou aa. O a uma lava mea na e te iloa o le loto le faamagalo, o le loto leaga, aua o le tele ia o mea la i lalo. Po o le a lou vaai atu e te savalivali i luga o le palapala manaia, a o lalo na o atigifagu lava ma atigiapa, uamea, ala mea la i lalo. E faapena uma lava tatou. Ua lava, e te faapea, a ou talia lava Iesu ua ou lava ai lava i ina. Ioe, a e talia Iesu nei, e oti nanei, e te alu i le ola e faavavau. A o le a le mea lea na fai mai Iesu e eli i lalo? Aua foi o lea o le a e ola umi, le a la le mea e tupu ia oe ma au? Na ona pale atu lava o oe lea, e e. Lauga atu le faifeau faapea o le mea lea, e e. A, e faigata, aisea? E le o alu i lalo ou aa. E leai ni mea o totoa i lalo. A o lea e fai mai, eli i lalo. Eli i lalo lou, a, vaai la oe i ai. E le na o le eli. Ia e sauni e faatumu. A uma ona eli, sau i luga ala, sau i luga atigifagu, sau i luga uamea, o a uma mea leaga na i lalo, o le a la le mea lea o le a sauni ai? Sauni e faatumu. Mea na lea e tupu ia tatou, uma ona eli, e alu e moe, sau Satani faatumu. E sao? Mea la na, aua foi e faapena foi le mea lea na fai e le faataoto lea na fai e Iesu. Uma ona toto au laau ona e alu lea e moe ae a? Sau Satani tuu foi i ai ana ia fatu i luga. E alu atu fai mai, sole, e ese lava fatu na ou totoa, ese fatu la e ola mai. Aisea? Aua foi o la ua e alu e moe, ua le... Lea ua uma ona eli, ua pu, tele le pu. What else? Faatumu. Faatumu i le a? Mai eli mai luga le loto le faamagalo, ae faatumu le loto faamagalo mai se pati. Amen. Eli mai luga le loto leaga, ae toto i ai le loto lelei. Vaai, e a la, e faigofie pe leai? I Samoa, e eli eli lava, ua eli eli lava ua maualalo, e te vaai ua e faatu atu lava i lalo, ua alu lava i lalo ou lima ua e tago i lalo. Ia, ou te iloa na o matou nei sa tofai i aso ia, ua maualalo le pu, ua e tootuli. O le a le mea e fai? Eli i lalo, ua e tatalo i le Atua. Ua pa i lalo ou tuli, fai atu le Atua, ou te le mafaia ona ou eli na o au. Fesoasoani mai, Agaga Paia. Mea na lea e tupu ia tatou, e eli lava ma le fia poto. Ae eli lava faapea, a fai atu le faifeau faapea e faatumu le mea lea, fai mai, ai, e popole fua ia na o le mea na o le eli lava i luga tuu lava i ai po o le a le mea e tuu i ai i totonu. E te iloa lava le mea e oo i ai. Mea lea ua fai atu ai, a uma ona eli, ia e mafaufau i le mea e faatumu ai. E tatau ona e faatumu. I tatou fale nei ma mea nei, ma e uma ona eli, e omai ia loli sima e test. Na test pe po o sao ia le malo sima ia lea o le a faatumu ai ia tatou fale ma le floor mea uma, e test uma. E oo foi la i le fauga o fale, o lea ua tele le pu, o uiga e tatau ona matuai iloa e solid ma matuai mea la e o i lalo e faatumu ai. Lona uiga, e le na o le eli faamolemole, a uma ona eli ua matuai tele le pu, ia o le upu a le Atua e faatumu ai. E le na o le faalogo foi la i le upu a le Atua. O ai lea e fai mai? Fai. Alu e fai. A fai mai Iesu, alu e alofa se tagata. Alu. A ua ou faafetai i le Atua, ua maua lou taimi e matou te omai e fai le mea lea anapo. A o ananafi i le afiafi, na faapea mai Teoi e ave se isi ulugalii i le ae te i ua vili mai le ulugalii lea, ua mai le la fanau. Ou faapea lea, ia o mea lava e faia e le Atua, ona o lea ou te manao ou te e spend lou taimi ou te sau ai i i matou te omai e fai le mea lea. Ae e i ai se isi taimi, ia ona ou fai atu lea i lou toalua, ia, it's okay, a ua mamai ia fanau. Lona uiga, ia, e le tupu fua mea faapena. Lona uiga e tatau, lea e i ai lou taimi ou te fia sau i i e fai tatou mea. Ae o le uiga o lau tala, a ua iloa se mea e tatau ona fai, ae le faia, o le a la le upu a le Atua i le mea lena? O le agasala. Ia e sau, e tatau ona lelei lau faalogo. Afai e te faalogo, ua tatau ona e faia le mea e fai atu ai. Tele ia o mea e fai mai Iesu, vaai le mea na fai mai ai le isi vaega, tele o mea na fai e Iesu, ae faalogo atu Iesu o sau le leo fai mai, Iesu, se amuia le fafine na e fanau mai ai, amuia susu na e susu ai. A o le a le upu a Iesu na fai? Ae amuia le tagata e faalogo ma fai. Amen. Growing deeper. Ia matuai toto ou aa ia e, ia mau lau savali, ia mau ou aa ia Keriso Iesu. Aua ne i toe faatalale tatou i le taimi lenei. O aso nei e gata ai, ua tetemu ai tagata ma ua fai mai, ua le fia faalogo i lea mea, ua tele. A o le mea foi lena e ala ai ona faalogo i mea sese, aua foi e le o faia le mea lea e fai atu e fai. E te le o alu foi e te faitau lau, le upu a le Atua o le mea la e fetalai atu ai ma saunoa atu ai le Agaga Paia ia te oe i le mea e fai. Maia tatou le se i ta mai le tatou pese faamolemole. Ua oo mai le faaiuina o le tatou, ae o le se taimi pito sili nei na taua. E le o le taua, e taua lou sau, lou susu mai. E taua foi le tatou faalogo. A o se mea pito sili na taua, vai lea na toe fai ai lava le fesili a Iesu. O lana fesili, ae pei o se fesili a le tagata e, o la e lagona le loto tiga. Aisea? Aua foi ua fiu e fai atu e fai. O le a se mea e tupu ia te oe pe a faapea o oe o le matua a o la e te fiu e aoai i lau fanau? E fai atu lava, fai atu lava, fai atu lava, ae leai lava ma sou vaai atu lava o fai mai se mea. E i ai le loto tiga, e i ai le tiga o Iesu, o le Atua, i le tagata e le faia. Aisea? Na sau Iesu ma le manuia mo oe ma au. Amen. Mea uma, everything. Mea na lea ou fai atu ai, ou te olioli ma ou faafetai ma ou naunau e fai po o le a le mea ou te aoga ai a o lo o ou ola. Aisea? Sau Iesu, fai mai maimau pe ana e iloa mea ia na ou sau ma au, le manuia lea ia te au, se i avatu ia te oe. A o lena lava e te le o faalogo, a o lena e te le o faia, na e le o elia i lalo, se i e pai mai i lalo o le papa lea o te i ai, ona e iloa lea o le matagofie o le Atua. Amen. Tatou tulai mai i luga. Haleluia. E leai se tusa ma oe, e leai se tusa ma.